You will answer this one first. Swa ku hundzuka. It is better to repent Ra ha vona. while there's still light or it's still day. Hi ku u ri yini? What is he saying? U ri loko vanhu va ku vona wena u kha u ya kerekeni. They say when people were seeing you going to church, A va ku u wa mina. they thought you belonged to me Kasi wa a wu wa mina. while you were not mine. Jesu ntsena hi yena ntsena Jesu ntsena hi yena ntsena Ma ta kurisa se ki njhani risimu leri? Do you know how beautiful is this song? Ri yingiseni kahle ku nga ri ku chayiweni ka nchumu. Listen to it while nothing is playing. Jesu ntsena hi yena ntsena Jesu ntsena hi yena ntsena Jesu murhandziwa wa mbilu yanga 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 Tiranda Jesu Tiranda Jesu Tiranda Jesu Tiranda Jesu Jesu Murhandziwa wa wa mbilu yanga Jesu Murhandziwa wa mbilu yanga. Do you hear the song? A ri ni pfumeleli It doesn't allow me, mina me, ku ri yimbelela ni boy serious. to sing this song while I'm serious. A ri ni pfumeleli It doesn't permit me ku ri ni ri yimbelela ni panini. to sing the song while I'm serious. A ri nga humi. It won't come out. Tiranda Jesu Tiranda Jesu Tiranda Jesu Tiranda Jesu Jesu Murhandziwa wa mbilu yanga Murhandziwa wa mbilu yanga Jesu Murhandziwa wa mbilu yanga Murhandziwa wa mbilu yanga Tiranda Jesu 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 Murhandziwa wa mbilu yanga. Mbilu yanga Murambiwa Mbilu yanga Murambiwa Mbilu yanga Murambiwa Mbilu yanga Murambiwa Mbilu yanga. Hayi nyana milenge ya hina. While we are standing on our feet, Paradise paradise a hi joke. is not a joke. Hambi mi nga twa van'wanyana va swi vulavula ingaku hi joke. Even while others can speak it while they are making it a joke, A hi joke. it's not a joke. Hell Hell, a hi joke. it's not a joke. Hambi mi nga twa van'wani va vulavula ingaku hi joke. Even if you can see others speaking as like they are joking, A hi joke. it's not a joke. And then ni kombela ku hlamusela misava leswi. And let me explain this to the earth. U nga khomi joke Don't take a joke hi paradise with paradise na hell and hell. na Yesu. Even Jesus. U nga khomi joke hi Yesu. Don't make a joke about Jesus. U nga khomi joke hi Moya lowo Kwetsima. Don't make a joke about the Holy Spirit. U nga ringi. Don't dare try it. I mani a ma tivaka makungu ya mbilu? Yesu a ma tivaka makungu ya mbilu. I mani a ma tivaka makungu ya mbilu? Yesu a ma tivaka makungu ya mbilu. Loko mbilu a yo susiwa, a n'wini a ta yi xava, a tlhela a yi hlamala yo. Ha yona mbilu ya mina. Loko mbilu a yo susiwa, a n'wini a ta yi xava, a tlhela a yi hlamala yo. Ha yona mbilu ya mina. Loko mbilu a yo susiwa, a n'wini a ta yi xava, a tlhela a yi hlamala yo. Ha yona mbilu ya mina. Loko mbilu a yo susiwa, a n'wini a ta yi xava, a tlhela a yi hlamala yo. Ha yona mbilu ya mina. I mani a ma tivaka makungu ya mbilu? I Yesu a ma tivaka makungu ya mbilu. I mani a ma tivaka makungu ya mbilu? I Yesu a ma tivaka makungu ya mbilu. Loko mbilu a yo susiwa, a n'wini a ta yi xava, a tlhela a yi hlamala yo. Ha yona mbilu ya mina. Loko mbilu a yo susiwa, a n'wini a ta yi xava, a tlhela a yi hlamala yo. Ha yona mbilu ya mina. Loko mbilu a Yeshua Angwinyi atayichava Atela ayihlamalayo Ayona mbilu ya mina Tintswalo ni ku rhula loku humaka ka Xikwembu a ku mi hlayisi. May mercy and grace which comes from God cover you and protect you. Kombela vanhu lava lava nga veka vanhu hala timovheni lava lava khongeleriwa va kha va huma sweswi. A khensa i lava ku vula leswaku a wu ri ntirho wo saseka swinene. A handle ka swona sweswo a ni Bibele ka buku ya John chapter 8 yi ri mi ta tiva ntiyiso, ntiyiso wu ta mi tshunxa mi va vanhu lava tshunxekeke. A hi nga belani Xikwembu mavoko. Leswi hi nga swi dyondza a hi fambeni hi ya hi ya swi lulamisa. Haleluya. Ya hi ya cinca. Eyi va dyondzise hi mhaka yin'wana, timhaka hinkwato leti nga dyondzisiwa i ta nkoka swinene ni mara ni la ku mi komba mhaka yin'wana va nga yi khumba mhaka ya loko va yi vula emfundhisi hi xilungu va ku pride ni twa mfundhisi va tsaka swinene va ku hi yona yaleyo. Ni tshame ni dyondza xiritwana xin'wana xi tsale hi mfundhisi wun'wana a ku ri pride hide itself. Ku tikurisa ka ndla yini? Ka tumbela. Ku tumbelela wena n'winyi wa kona. Mina Hlongwane mina pride mina a ni na pride mi yi vona kwihi pride ya kona kwala na sweswi ni kha ni vulavula ku na ha kombisa yini yo pride a ni na pride mi he swi nge te yini ha hi swi ku tumbelela wena n'winyi wa yini wa swona ene endzhaku ka pride ku na hatred ene hatred liya vete swi vula ku we i venga mani Xikwembu se u ta nghena njhani atilweni ra xo kha i xi venga eyi timhaka leti loko va hinkwato timhaka hinkwato tatana mfundhisi Mavunda loko va ha ri kona na team ya vona hi khensa swinene eka ntirho lowu va nga ku endleni ngopfungopfu wa ku tsala ni tshemba second edition mi ta yi twa ku yi ta yi va swi khumbile. A hi lava ku tisa marito malama ya ku khensa swinene eka ntirho hinkwawo. Night prayer leyi taku. Na ha mi lavela date. Byi twa vumbhoni hambiloko va nga yangi Cape Town, va nga yangi kwini kwini kumbe Bloemfontein kumbe Durban. Vumbhoni lebyiya byi cheriwa a group-ini. Na ti sermon tete ni vulavulaka hi tona ti cheriwa a group-ini. Se lava nga joyina group va le ku benefit-eni swinene ende swi le ku pfuneni. Kasi na minchumayelo yaleyo ya le xikarhi ka vhiki yi cheriwa group-ini. Se group leyi yi va yi fuwile. Laha a nga nghena group-ini i twa hinkwaswo ende loko wo twa vumbhoni ku chumayela a hi vumbhoni ku chumayela swi le tlhelo swa pfuna hi xiyimo xa le henhla ngopfu. Vumbhoni na byona byi le tlhelo. Loko wo patsa swilo leswimbirhi leswi i hatla i pfuneka. I pfuneka na loko i hlaya rito i ri twisisa ku antswa. Haleluya. Se un'wana a ta ku joyinisa ku yini WhatsApp group? Vanhu va lava va vonaka va yimayima kwala va kha va tirha ha va khumba kumbe van'wani lava nga joyina WhatsApp group ku na link leyi i rhumeriwaka yona ivi munhu a joyina. Xitiviso xa ku hetelela i ku hi timani hi ya Bush Crusade ti 16 ku fika ti 20 loko mi yi lava crusade ma kombela yi ta kwele tikweni ra ka n'wina. Crusade i ncini na? Hi ta hi ri team hi te tani ivi n'wina mi rhambi vanhu va tiko ra ka n'wina. Pastor Ben va ta va ta endla sweswi va byela vanhu va tiko ra ka n'wina sweswi va kha va hi byela kwala ivi tiko ra ka n'wina ri pfuneka na kereke ya ka n'wina yi pfuneka mina na n'wina hi pfuneka. Ndi zwone. Amen. Tibuku lava va ti lavaku ti kona mi to tshinela kwahaleni loko hi kha hi karhi hi fika makumu. Tibuku leti va vulavulaka hi tona ti herile. Pastor Bishop Suzman mi nga mi ri na bokisi rin'wanyana? Ti kwihi? Bokisi leriya ri herile leriya ri laya hi na rin'wana? Oh, askies, askies. Tibuku hi letiya va nghenaka na tona hi nga fambi hi nga ri na tona swi nga hi tikela ku ti kuma ti-hard copy and then hi lava ku fika makumu mi ta va mi kha mi teka tibuku mi teka swiphephani kwala hi kha hi fika makumu hosi Xikwembu a hi pfuna hi lava ku ya fika makumu na ntirho a hi khongeleni. Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste, hi rhandza ku khensa tintswalo na rirhandzu leri Xikwembu hi nga ri vona namuntlha ra ku hi hlengeleta eka ndhawu leyi mi hi byela mahungu lama Xikwembu ya nga xavisiweku misava hinkwayo. Swilo hinkwaswo swa xavisiwa, kambe mahungu lama hi nga ma twala Xikwembu a ya xavisiwi. Ha khensa tintswalo, a hi ta a hi nga ta yi kuma mali ya ku ma xava, kambe Xikwembu mi hi rhandze mi ri ka tilweni. Mi rhumela nandzu wa n'wina leswaku timhaka leti hi ti kuma mahala. Ha khensa Xikwembu xa mina, hi khensile siku lero saseka, vusiku byo saseka. Hi fika makumu, Xikwembu, hi tlhela makaya ya hina, khongela tindlela hinkwato ku hlayiseka evitweni leri hanyaka ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mikateko na ku rhula a swi hangaleke na vanhu hinkwavo evitweni leri hanyaka ra Yesu Kreste. Amen. Kombela lava ya ku sayiti ra Valdezia Mashava.